Cześć, to ja, Staś Odkrywca. Staś, powiedz, Staś, kra? Kto tak kra? Kra. Mama mówi, to są ptaki. Ptaki? Ptaki? Kto to taki? Kurka, kaczka, bocian, wróbel, mądra sowa, szpak, jaskółka, gołąb, wrona i kukułka. Ptak na drzewie sobie siedzi, świat dookoła pilnie śledzi. Ma skrzydełka, ma też piórka, to na pewno nie wiewiórka. Ma pazurki, dzióbek mały i śpiew cudny, doskonały. Macha skrzydłem, leci w górę, drugą już przegonił chmurę. Słyszysz? Ćwir, ćwir. Pięknie. Te małe to wróbelki, szybkie, zwinne jak iskierki. I wesoło tak ćwierkają, szare piórka wszystkie mają. A tam w lesie ktoś stuk stuka. To jest dzięcioł, twarda sztuka. Puka w drzewo, stuka w korę, nie zobaczysz go wieczorem. Nie ma. Bo gdy noc przychodzi ciemna, wtedy lasu strzeże sowa, mądra, czujna i gotowa. Patrz, ptak czarny to jest wrona. Kra, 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 powtarza ona. Kra. A wysoko tam na dębie gru, gru, gruchają gołębie. Są sikorki i bociany, czaple, mewy, wszystkie znamy. Łabędzie dumnie pływają w wodzie, a kaczki kwa, kwa, Tata. tańczą na lodzie. Ptaki szybują, ptaki fruwają, budują gniazda i dziuple mają, a kiedy tylko wiosna przychodzi, we wszystkich dzióbkach już śpiew się rodzi. Nagle, patrz, Stasiu, to woła mama. Ja tam na łące widzę bociana. Bociek ma nogi długie, czerwone, z żabkami w trawie, grywa w zielone. Staś macha rączką, słonko zachodzi, ptasi śpiew milknie i sen przychodzi. Może jutro znowu tak? Odkryjemy razem świat? Jeśli powiesz tak, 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 ruszy dalej przygód szlak. Papa, ptaszęta, już pora spać. Brawo, odkrywco. Pamiętaj, jesteś super. Do zobaczenia w krainie snów. Pa, pa! Czytała Paulina Drażba, mama Stasia. Mamo, tato, jeśli podoba wam się Staś Odkrywca, zaobserwujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz.